ये मेरे ख्याल किसके ऊपर है? विनय? किसका फायर है? किसका फायर है, विनय? हाँ, साइड पे, ये वाला साइड। इधर बग क्यों नहीं आ रहे? 25 Agost, koumor muúntu kiccú hotá loiyóre házir óiyum. Sobse foóila mui mor Rohingya koumor 1942 lótiyóre 25 Agost 2017 fán Holy Tarana channel zedún niki Borma zalim govormentor hátor mazé zulumor cíkar óiyore cóhid óiye, tamam cúhada ókkolore mui mor torfótti salam pec goromor. Aijja 25 Agostor nisbot loiyóre zibá niki onorár muúntu házir ówa giyé, ibá 25 Agostor din hon din buli hoilé, ibá ó din zedin niki Borma zalem militari govormente mor Rohingya koumore beca beci zulum goijjé, beintaha zulum goijjé, ar ottasar ókkol goijjé, ziyánor zoriya házar házar Rohingya cóhid óiye, ar lak lak Rohingya híjrot gorónore mojbur óiye. Din ibáre añára honódin no foóraiyum. Ar din ibáre añára añáráre kotone am óiye buli hoiyóre monot goríyum. Ibá hondila din buli hoilé, ibá uggwá ondila dinor bútore zindala din niki Mok haçahaçi hoiyóre añára monot gorí, zibá niki hákikotor mazé musolman haçahaçi accíl. Ar din ibáre añára jenosaid de hoiyóre manaiyum, ibáre hámica añára duk dorodor sáñte monot rakíyum. Aijjar 25 Agostor din añí duniyar international law ar international court ókkolore yián yad gorai dito sair, yián zanai dito sair, zibá niki añáráre Borma zalem govormente zulum goijjé, e zulumor fori torore insáf gora zouk, ar e zalem govormentore insáfor adalotor mazé tíya gora zouk, ar soktottí sokto sáza diya zouk. Endilla añí duniyar insáfor dabi goróinna ókkolore e hotá án hoiyúm, añár koumore izzotor sáñte Bormar zalem govormente zetoroilla hók ókkol añár Rohingya koumottí loi félaiyé, mair goijjé, añár koumore tamam ekkán ekkán hók diyóre nizor dec Arkanor mazé abbar wafes firai niza zouk. Ar añí añár Rohingya koumore e hotán zehénor mazé dháli dito sair, buzái dito sair, honnán buli hoilé, añárar kessú báiyainde ICC court edde endilla ICJ court oré mukammol báfe e hotánor acá ummid raikké dé, ki buli hoilé, 100 or mazé 100% añárare añárar hók ítara loi dibo buliyóre. Toi añí onoráre hoitó sair, yián honódin acá ummid nogoijjó. Agor zodi ítara añáralla zodi 30% zodi añáralla añárar hókore loi diyé dé óile, añárattí añárar ar baki 70% nize húde larái gorí, endilla politik goríyóre, moidanor mazé larái goríyóre, joddo jehód goríyóre, nizor hók nizottí luwa foribó. Arekkán beci zoruri hotá añí onoráre zanai rakíto sair, ehón Borma zalem govormente añár Rohingya koumor hélaf, endilla ARSAr hélaf, dhoilla bodhoilla sail ókkol kélar, sazic ókkol gorér, duniyar muktalif maincó loiyóre, muktalif torika istemal goríyóre añárar hélaf iín kéla kélar. Toi ótolla buli onoráttí beca beci nozororé kúla raká foribó, suk kúli rakíyóre húciyar táa foribó. Endilla ar kessú añárar obuz Rohingya báiyain zetará niki añárar hélaf sazic ókkol gorér, añárar hélaf hotá ókkol hoór, iíno onorá zano. Ítara ki saádde buli hoilé, ítara saádde Rohingya koumoré magaiya dec, maigga dec, hainda dec, háñdi háñdi lode dec, Índala dec diya zouk, lou féla no zouk. Toi duniyar mazé yián onorá zano, duniyar mazé honódin honó koume lou no félaiyóre nizor zomin faiyé dé índala nái. Ar itará yiáno saá dé, Ruáingga koum honódin uggúa húdmuktar ar azad koum óiyoré duniyar mazé sinno gorá zouk. Bólke tará saá dé, giyé dé 75 bosór zindala niki añár koum gulamit zindigi goijjé, híndala muúmikká yó 100 bosór aró gulam boni táiballa. Ótolla onorátti e maincótti becá-becí húciyar táa foribó. Ar yiáno onorá hoói faro, tará nizoré nize hókkor dabi goríbou, hámica batilor de munafekor jomaat zibá accíl íbaye nizoré nize hókkor dabi goré, ar itará yó híndala dabi goríbou, yiánolla bóliyoré onorá e manúicottí húciyar táiba, ar Allataala añárar báiyaindólla zodi hedayot raikké dé óile, Allah subhanahu wa taala añárar báiyaindóre hedayot nosib gorók. Akeror mazé aññí añár e hotá hoiyóre fúrai diyum. Añára ARSA ziín niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor hókkolla bóliyoré larái gorír, yián aññí onoráre yar age yó wada goijjí, aijja fítino arekbar wada gorír. Incáallah, zetírin fán niki añára añárar hók, añára añárar zomin no fai, etírin fán añára incáallah Arkanor zominor mazé larái gorát tákiyum. Ahéri zon táa fán, ahéri zonor lou fore fán añára nizor zominor hókkolla bóliyoré larái goríyum. Ar yiáno onoráre zanaito sair, zodi añára fúrai giyé dé óile yó, añára new generation ziín niki toiyar gorír, házar házar juwan ókkol ziín niki alhamdulillah toiyar gorír, ítara nizor zominolla ahéri wokto fán larái goríbou, uggúa bicí lamba thaim añárattí larái gorá foillé dó, e Borma zalem govorment loiyóre larái goríyoré incáallah añára añárar zominoré, añárar hókkoré añára loiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa